only child alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. He left his home and went his lone and solitary way, and he gave to me a gift I know I never can repay. A quiet man of music, denied a simpler fate. He tried to be a soldier once, but his music wouldn't wait. He earned his love through discipline, a fun. Lima. Matikwa. The band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. Brothers' lives were different, for they heard another call. One went to Chicago and the other to St. Paul. And I'm in Colorado when I'm not in some hotel, living out this life I've chose and come to know so well. Thank you for the music. Dahil ang buhay ko, ikaw ay nasaan? Bigla kang magtampo, ano ang dahilan? Saan kaya ngayon ang puso ko'y natatagpuan? Tagoy, parawar! Ikaw, Inday. If a picture paints 1,000 words, then why can't I paint you? The words will never show the you I've come to know. If a face could launch 1,000 ships, then where am I to go? There's no one home but you. You're all that's left me to. And when my love for life is running dry, you come and pour yourself on me. If a man Nining bililhon mong adlaw, gasa ko ang gugma ko. Gugmang tiunay, ultimos, gugma lang kanimo. Nining bililhon mong adlaw, ihangyo ko kang batala. Imo ang tumang kalipay, ang tanan magmaya. Kining pagbati, nagagikan ning dughan, tungod sa kahinango, sa adlaw kasumaran mo. Dining bililhon mong adlaw, ihangyo ko kang batala. Imo ang tumang kalipay,
ang tanan magmaya. Ay, saliga. Anto! I cried a tear, he wiped it dry. I was confused, you cleared my mind. I sold my soul, you bought it back for me and held me up and gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. Katawo, Ganang ko anong kanta hati. bulawan man, dili kabayran. Himos nga pagbati, maoy maghari. Isad ko, o Ginoo, untay ka paambit, Naalog mo. bigatag sa langit. Bisan og kung sabay, Nice play. kanan sa Diyos sino naman, kung gugma ko'y pahilayo. Kinsa ako. Ay, birthday a job. December birthday. Ako rin blow. Unsay mo salte? Ay, Roy pa. Ikapilay mo edad. 82. Ito. Na. Yun, Unsay ay. mo salte? Unsay mo kasalte? Yan, dili ko ala, sakit akong dugan. Kay. Kay. Sakit ha? Wala ko katining gani. Yes. Salamat sa imong birthday. Pagkuhan niya. Pasalamat Ginoo. Wala ko rin sa kachining. Sakto lang sa amin. Training. Chining. Wala ka bulo sa chining. Pull up. Tomorrow birthday. Wala na ako po, ma. Waan na. Sige, unsay mo sulti sa imong birthday? Yung birthday. Sige, te, unsay imong wish? Wish sa imong birthday. Salamat Pasalamat. sa yun. Salamat. Salamat nga. Nakay-away. Naabot ko, sinday doon. Oh, tinuod. Kawil-kawil naman ta. Gagkawil-kawil. Ah, sige. One, sige. Ana ara ti ana ara. Ana ara. Girin, girin. Hoy pa, hoy pa, hoy pa. Kay COVID maron. 1, 2, 3. Okay! Salamat sa Eric og Alex og Chick. Nakain, tawag ba sila? Nanawag sila nimo oh. Ha? Salamat sa nila. Salamat nila. Sige na. Salamat sa nila. Ay, pag. Salamat, Rick. Ah, Ah, salamat Alex. Eric, Alex, Chick. Ay, yun. Na-injury ko ron. Kay, Ay, sakit ang dugan. kay. Ay, sakit ha? Ang ay na salamat ninyong tulo. Ah, dugaya ti. Salamat sa inyong tanan diya, ano bilin. Okay, happy birthday te. Naapos siya, atubig, atubang mi. Atubang mi, ano? Day, ay, ragkuan na. Sige na. Istorya na. Para sa Ha? iyong birthday. Ha? Istorya na sa iyong birthday. Check! Ah. Noong adlaw na, Sabado. Sa kadungog. Sige. Sama, may na yun, itong lechon, kaya mag-imbitar ko. Imbitar na ako itong congressman. Nagkakong barkada na yun. Umana, imbitaron na ako, pero umawala. Hindi po ko may telegrama na. Nga, ansa pa? Batik ulo. Kuha ko kumbo.
Kumbong. Matikulon. Ay, wow. Matikulon. Sige. Ano ba na batikulon? Ha? Sige na. Ay, dagka mo. Storya na kay Nana. Sige na. Sige na. Storya na. Sorry, ang mana. Tama na. Oh, sige. Sige. Pasalamat na yun. Salamat na yun. Salamat ko nito pa. Ano sa'yo masulti? Kaya katakaan ko mayong lawas. Nakamot ko rin ko anak eh. Narijik ko, no? Kasi mana na. Diin man. Hindi. Dayo. Nangyandaan ka ni Florisa, ni Nashel, ni Alamiya. Blue na. Mahal Okay. sa Blow sa blow. Ano yun? Blow, blow. Ano? Anak. Kuy pa na. Ma'am! Uy po na. Ha? Uy pa. Okay, happy birthday. Saan mo dugo? Mawag ka kag 150. May, 100 kini 1 million. 100 ko na kay 1 million. Unsa mong wishte? Unsa mong ganahan? Gana lang, Gretchen Marie. Ha, gwapo. Buwan ni mo. Muta. Ako po. Sige na. Ako dito. Dalaga, kapag tawgon sa ngalan nga kulita, ito kalaki nga miyang yung mga asawa, kaya midili kaway gusto ang iyang mama. Unyang edad sobra ng 30, siya nasayo do sa kalaking mga asawa. Sa katapusan, misugot ang iyang mama, na magminyo ang butan na kulitan. Pagkaugma, kumantas la si kulita, nabihilak, kung nakitaan sa iyang mama, kung sa dihang ako siyang kipangutana, matud niya, naghilak at kumama, kay nado, kakaroon ka lang mutugo, ng talamig man, di ay ang tunay bana. Nga unta lamig man, di ay ang tunay bana. Alto, karta 28. Hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal, hanggang may himig pa kong naririnig dito sa ating daigdig, hanggang may musika kong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, huwag mo sanang isipin